Ah, pola torongmu i, hurik dahanan ma lean. Jadi, molo ahu aha do di ho? Umak ni Selin, ro jo sian i. Tabo nai ate, Bang. Mungkin nai jadi ma pestanta i. Songon na mangkirim telepon. Dah, ala tino, untuk kemarin main. Halo, Inong. Halo, Amang. Boha kabar ni Inong? Sehat do, Inong? Sehat do, Amang. Ale, Amang, adong naeng sidohononku tu ho, Amang. Apala, Inong, naeng sidohonon ni Inong? Kirim jo, Amang, hepeng i laho manuhor baju. Nga songon na bosan mamangke baju naung leleng i. Sadia, Inong? 3 juta pe, Amang. 3 juta? Paima da, Inong, hukirim pe annon. Nunga be da, Inong, songon i ma jo da, Inong. Olo, Amang, olo, olo. Naeng mangkirim do bapak Selin tu halak inang. Asa sutanmu i. Karejo ma karejo i. Ndang na pala dia. Alai boasa molo halak inang mangido, pintor hatop dilehon ho. Alai molo ahu mangido naeng parsusu ni borunta, maol do dilehon ho. Ah, pola torongmu i, hurik dahanan ma lean. Asa mambantu perkembanganna do bapak Selin. Ah, bantu-bantumi, nga sae be, naeng laho karejo. Eh, bapak ni Selin. Alai molo halak inang mangido, pintor hatop dilehon ho. Alai molo iba, molo tondi do ho mangalean. Hape naeng parsusu ni gellengta do. Bapak ni Selin, molo hubereng borunta on, nga tung mago tatuhor meam-meamna, alana nga halak sakanna sonari. Lean ma jo hepeng i, asa tatuhor meam-meamna dohot susuna. Hepeng aha do maksudmu? Manuhor meam-meamna dohot susu ni borunta on. Ahu na pamanja-manja i, dengan tusi manang naha, dok ma nian naeng laho di ho. Ue, bapak ni Selin. Boasa molo halak inang mangido, pintor hatop dilehon ho. Alai ahu mangido, maol do dilehon ho. Ai inongku do manungun ahu. Ai so mungkin do lehononku hepeng tu inongku. Jadi, molo ahu aha do di ho? Ah, paso ma hatami. Unang sai orai ahu malean hepeng tu inongku. Ue, tahe bapak Selin. Boasa molo hutaringoti suami inang, gabe songon on ho? Na so diingot ho be janjimu na nidokmi tu ahu. Ue, tahe bapak ni Selin. Bereng jo boruna. Hape abang do boruna. Langsung hea tu amang parsusu. Simbur magodang ma ho borungku. Tondi-tondingku. Buha bajungku. Ah, dia naeng laho ni sini on. Mak Selin. Oh, Mak Selin. Aha i, dison do di luar on. Ro sian i jo, ah. Ai, bapak ni Selin. Naeng adong do sidohononmu? Atau naeng mangalean hepeng ni polisi ni gellengta do? Ah, holan na hepeng ma di ho. Angka sogot ma suna i. Unang songon i ho, bapak ni Selin. Ah, anu ma i. Poles paganjang-ganjang hatam. Minggu depan naeng ro nama inongku tuson dohot paribanku. Naeng tinggal di jabu on halak i. Ai aha do maksudmu? Naeng di jabunta on halak i tinggal. Na so mangarti do ho? Sadia leleng halak i naeng dison? Salelengna nga hudokkon naeng tinggal dison. Ndang denggan songon i. Ndang tumangan halak hita tinggal dison. Ai holan molo mardalani ndang pala boha. Andigan pe hita boi mandiri. Sedangkan ndang dison halak ina. Ai holan na tano do boi. Aha do maksud ni hatami? Na so lomo do roham tinggal inongku di jabu on? Ndang songon i maksudku. Molo ndang lomo roham inongki tinggal dison, berarti ma hita sirang. Anggo ndang adong inongki, ndang songon on ahu. Asa diboto ho. Nunga pintor adong hatamu mandokkon sirang, bapak Selin. Ndang denggan sisongon i. Tumagon ma ahu sirang sian ho. Unang songon i, bapak Selin. Ah, situ nama merek ho. Tapi dulu ma jo bah, boru ni raja, naeng adong sipatolasononku na di rohangkon. Maria, boru ni raja, tung songon dia pe adong na masa di portibi on, holongku holan tu ho do. Tung so baenonku do ho hasian, tumatangis jala marimbang. Pos ma roham di ahu da, boru ni raja. Ah, na godang hatam. Na maluahon ma hata. Na so porsea do ho tu ahu hasian? Bereng ma tu simalolongkon. Ndang adong be gabus disi. Jolma na pogos do ahu. Lului ma na asing di ho. Ndang arta na hubuat sian ho hasian. Haburjuonmi do na hubuat sian ho. Tung marribu siboru ni ari di luaran, anggo ho, hot do di rohangku. Mabiar do ahu, ari sogot muba roham tu ahu. Daong. Pos ma roham hasian. Sahat tu na laho mate, hongkoponku do ho. Adong do lagu da bah hasian. Na tabuat hubege, olo do hubege lagungkon. Memang dia. Tung so huloas so itong dia goarsa. Tung so huloas so itong sai tumatangis. Asa rap mengkel hita na dua. Asa rap mengkel hita na dua hasian. Pos ma roham hasian. Anggo holongku holan tu ho do. Molo tung adong pe na manghansiti roham, maradapan ma tu ahu hasian. Asal ma tu ho janjimu. Hita ma hita berada. Taida pe manda. Baru inong, tabo do selama di perjalanan. On ma jabunta. Masuk ma lagi, inong, jabu. Na tu dia laho parumaen i? Songon on do karejona tiap ari tinggal umjabu on. Adong ma songon i, inong, istirahat ma jo, inong. Tak mangan-mangan do ho dibaen i dison. Toe ma, inong, asal ma hipas-hipas anakmu di parjalanan on. Malo pariban. Tabo do sahat di jabu on. Boha, boha ma dohononku pariban. Alai, uli nga adong calon tahe? Salom. Bah, salom, salom. Bah, horas inang. Horas bah parumaen. Na sian dia do ho parumaen, tadi ma ho jabu. Na mandok susu ni pahompumu da inong. Ba hurimpu do ndang saonari sahat alak ina. Ai so adong dipaboa anakmuna on, manang andigan rohamu inang. Pola tong paboaboaonna tong tu ho. Lomo na pang manang andigan boanonna au tuson. Inong, anggo songon i, laho ma jo karejo inong da. Olo, malak ma na tu damang. Olo inong. Ba hobasi ma jo angka karejo i da. Au do ma ingkon, naeng istirahat dope hami. Inang, ndang adong hamu pahompumu? Ah, kaduan i. Simpani jo koper nami i jo. Au parumaen, lomo mangan dope. Ai na so adong do ara karejomu amang, makana gabe borngin diompa-ompa ho torus manangkin. Ndang adong be inong. Atung boan jo si Siska an mardalani pang dison. Sonang bosan ibana. Ai tu dia boanon inong mardalani? Amana tu dia, nga malo ho. Anggo songon i inong, ompa ma jo pahompumu on inong. Ai tu dia, ro omakna. Nga tu dia laho ro si Siska inong? Di kamar do ibana. Siska! Aha inang boru? Ro jo sian i. Aha inang boru? Laho jo na mardalani dohot ibana. Sonang bosan tu jabu on. Bah, na denggan do inang boru. Paima jo da, asa buat jo ke tu kamar. Itu dia, oh, bapak ni sini. Naeng laho mardalani dohot si Siska. Bah, ai molo au do borumu, so hea do mardalani. Alai si Siska do bangko. Boha ro molo huajak ro mardalani i? Ai i pe sude sasada ho. Na halak inang do manuru ho. Molo ia ro manuru au ro a. Pintor boha ro a. Sipata bereng do hata sioloanmu bapak Selim. Baen songon i ma hata tinongki i. Molo ndang lomo rohamu, sirang hita. Unang songon i ho mangkatai tinongki. Beta Siska. Bah, bega pariban. Na boru mon. Gabe au pabinga-binga on. Inang, adong na sidohononku tu halak inang. Aha i? Unang sai suru-suru hamu anakmuna i. Ai diboto halak inang do, nga berkeluarga hamu. Ai saleleng on, Ai holan hata ni inang do dioloi. Jadi maksudmu, ndang boi be au manurunuru anakki? Manang na so boi be ibana manguthon hatangku? Ndang songon i maksudhu, Inang. Tangkas do botoonmu da, ndang arga ho di au. Huberek pe ho alani anakki do, unang macam-macam hatamu tu au. Mulai sian na menek anakki ro di na magodang, holan hatangku do dioloi i. Ra pe tu ho i, alana dipelet ho do i. Ndang songon i maksudhu, Inang. Paso ma hata-hatami, borumu ma pagodang-godang, ai ndang pahompuhon. Ue ale Tuhan, hansit na i di au. Anggo ndang alani holongku tu anakmi, nga tibu tinggalhon i. Tung ho, na laho nama torus. Alai anggo ho, nga usip padiat atengku, si Raja Pulu do ho.